ni sema tiko mai, vinaka vakalevu. Levulevu ni viewers era sa sema mai na bogi nikua. Kerea share-taka na itukutuku, share-taka na bogi nikua. Vakasausau vua na Kalou, vakasausau, vakasausau. Karua ni bogi, da vakavinavinaka ni sa mai malumu tu yani ko na cagi tataba ko e lako tiko mai vakamalua oqo, sa yali. Tukuni ko sa yali na cagi. Na bogi suka sara tu ga na lotu qai tau na uca. Emeni? E veitalevi tiko na Kalou. Tou tukuna tiko vei sa dede, sa qai tau na uca. Sa qai tau na uca. E dina? Io, okay. E cea na totoka ni Kalou e favour-taka tu na veivakalotutaki oqo. O iko ga sema mai kina, sema mai kina, sema mai kina. Io! Mai, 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 mai! Io, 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 io! Bula marau, bula tawamudu e tu vei Jisu. Sega tale ni dua. Sega tale ni dua. So? Tiko e vuravura oqo e rawa ni solia ya vei iko. Jisu ga keitou kauta tiko mai qo na yacana. Nona vosa, nona itukutuku. Koya ga oqo, solia vei keda na bula e taucoko. Meu kunea na vakacegu. Sa rauti au vakavinaka. Na loloma tale i Jisu. Au kalougata niu sa kunea na vu ni bula dina ki vei au. Io! Rarama vakayalo au sotava. Na bula marau ka tawamudu. Dua tale, dua tale. Bula marau ka tawamudu. Bula marau ka tawamudu. Meda mai vakawiri madigi mada. Se ena vuku i cei sa yaco kina vei keda na ca oqo. A ra sa vakawiri madigi ka sa qaravi Jona. Meda mai vakawiri madigi mada. Ena vuku i cei sa yacovi keda kina na ca oqo. Vuku i cei? A ra sa vakawiri madigi, sa qaravi Jona. Jona 1:7. Via vunau ena itukutuku oqo kei na turaga rogo levu oqo o Jona ena bogi nikua. Na wekaqu, kacivi koya na Kalou me lako ki Ninive. O Ninive na gauna oqo sa vanua o Iraki. Iraki. Ena gauna oqo. E talai o koya me lai. Baleta ni sa tukuna na Kalou, sa lako cake mai vei au na nodra ivalavala ca na kai Ninive. Na mataqali ivalavala ca vakacava era cakava tiko na kai Ninive? O Ninive e kilai na ivalavala kaukauwa ni tamata. Sa kaukauwa mai na nodra ivalavala. Sa tubu vakalevu na veivakatotogani kei na veivakasaurarataki. Sa rogo ca ena veisiga na nodra. Sa lutu sobu sara ga na itovo vakatamata vei ira na kai Ninive. Moral decay. Sa tara na vanua oqo. Sa qai tukuna vei Jona, Jona, iko mo lai vunau i Ninive. Qai tukuni ni sa vakatulewa o Jona ni rogoca na kaci ya, o yau meu lako ki Tasisi. O yau meu lako ki Tasisi. Tukuni vua ki Ninive, koya qai via lako ki Tasisi. Nakita o koya lomana. Ni qai qarauna. Ni qai qarauna. Ke rai mai na Kalou ena gauna oqo, me caka mada na vakawiri madigi. Se baleti cei na ca sa tiko ena loma ni koro. Ni sa tiko na ca, sa na tiko vata ga kei na kena isau, ni sa isau ni valavala ca na mate. Sa tiko na ivalavala ca e tasogo, tavutu, e levu na leqa. Na vanua o tekivu kina. Tekivu ga ena makete levu i Suva. Cori cake mo tarai Suva. Kalougata ke 30 na miniti o sa yaco tale mai na makete. Ia o Suva. Qo tamani koro. Vaka me tolu na siga nomu wavoki tu, tolu na siga. Sa tamani koro vakaitamera. E volai sara ni Volatabu na itukutuku ni koro oqo. Tolu na siga mo na wavoki kina. O Jona me lai vunau i kea. Qai veisau na kosi. Na wekaqu, ke qara mai na mata ni Kalou, ke caka na vakawiri madigi nikua, na taro eratou taroga ni siga, meda sa vakawiri madigi mada, se na vuku i cei sa yaco kina vei keda na ca oqo. Dou vakawiri madigi vakavuvale. Dou veitarogi vakavuvale, cava sa tavutu tiko kina na ilakolako. Taroga, taroga. Baleta na ivalavala ca ena vakaleqa na ka kece baleti kemudou. Ni sa dua na tavutu, taroga. Dou taroga, o cei e bale vua oqo? O cei e yaco vua, o cei e cakava tiko na ka oqo? Da veitarogi, kemuni na cauravou, na itabagone. Kila tiko ni caka tiko na ivalavala ca ni Kalou, na ivalavala ca, na Kalou ena cudruvi keda. E sega vakadua ni sega ya. Sa vakadigitaki vei Sotoma kei Komora. Sa tubu vakalevu na ivalavala ca. Dauyalewa na dautagane, na vakawati vakatagane, yalewa, yalewa. Kama. Sa levu na ivalavala ca, luvuci na vuravura. Na Kalou e cata na ivalavala ca. Kakua ni cakava na ivalavala ca. Ena dau kaci tiko na Kalou ka na dau talai ira na nona tamata ena veigauna me vunautaki na itukutuku vinaka baleta ni tiko na ivalavala ca. Na ivalavala ca ena rauta ga vakavinaka me vunautaki na vosa ni Kalou. Baleta o iko kei au, edaru tamata ivalavala ca. We are all sinners and fall short of the glory of God. Qo na ka me kidava na tamata. I am a sinner. Au tamata ivalavala ca. Au tamata lekava, fall short, sega ni yacova na noqu bula o yau. Au qai saga ena veisiga, na veisiga, na veisiga meu rawa ni donu tiko ena mata ni Kalou. Na wekaqu, bau saga mai. Ke o calata na basi, ke o calata na lako i valagi, calata na NEC, sega ni o lako ena dua na vanua, tiko ga, kua ga ni o calata. Me bokoci nomu ivalavala ca, mo bula. Ya na ka mo kua ni calata. E lako tiko oqo o Jona ena inaki oqo me lai vunau vei ira me rawa ni ra lako tani mai na nodra ivalavala ca. E lako tiko mai o Iliesa Koroi, masu ga, cuva vei Jisu, action chorus, sere, vunau, e lako tiko oqo, baleta me lako tani mai na tamata mai na nona ivalavala ca, ni sa rui lomani keda na Kalou, ka sega ni vinakata me dua e rusa, meda rawata kece na bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito na noda Turaga. Ya na ka. That's why I'm here. To preach the good news. For you to believe and be saved through the name of Jesus Christ. Keda na vakarorogo tiko mai. Sa ca vakalevu o vuravura, sa ca vakalevu o Viti ena vuku ni valavala ca. Meda qai qaqarauni. Sa via tukuna ga, qarauna na waqa o vodoka. Kua ni vodo na waqa cala. Qarauna tiko na basi o vodoka tiko, tabagone. Ni qarauna tiko na waqa o ni vodo kina. Na waqa e kele tale tu ga ena wavu ya me lako i Ninive. Kele tale tu ga na waqa me lako i Tasisi. Qai qarauna na mataqali waqa cava o na vodoka ena nomu tiko qo. Na nomu vodoka na waqa cala, o na lai sotava ga. Waqa donu, o na sotava na kena vinaka. Na wekaqu, tukuna vei koya e yasamu, qarauna na waqa o vodo tiko kina. Sa tu na waqa lelevu kece na wavu mai Walu Bay, Lomaiviti Princess. Keimami dau digitaka ga na Lomaiviti Princess me vodo kina. Dua tale ga na waqa e dau ravi tale toka ga e yasana vaya, na Adi Lomai. Suasua yani, suasua mai. Dau ka koula tu vei iratou mai Lomaiviti. Na vodo ena waqa na Adi Lomai. Ra dau veiwalitaka ga o ira. Civi na dalo e muri qo, ra qai kidacala sa tiko tale tiko mai liu, muri tu yani o koya tale na waqa. Na berabera ni waqa. Waqa qo, kena kavetani, o koya ga e via kavetanitaka, kavetani. Tu ga ni o kavetani mai Nairai, ra vodo mai na lewe ni waqa, dua tale kavetani mai. Tu na kavetani, kua na soko, sa kaukauwa na cagi. Wele vinaka toka o kavetani na soqo bula, ra sa vakavodo na pasidia. Ra lako mai, biu tu yani o kavetani. Waqa wananavu na waqa ya, qarauna. De mataqali waqa vata ya o vodo tiko kina, biu tiko na kavetani dina o Jisu, sa vodo tiko ga o iko, lako tiko ga. Ia na waqa o vodo kina qori, suasua yani, suasua mai. Ia na ka e talei kina na waqa qo, kabi sara tu ga ena wavu, luvu. Sega ni dua na waqa e dau kabi tu qai luvu. Sotava na wasa voravora qai luvu. Koya qo e kabi vinaka sara tu ga ena wavu, luvu. Duadua na waqa qo. Levu vei keda qo e lotu tiko, lotu tiko, ni waqa cala vodoka, e luvu tiko ga na ilakolako. Sega vakadua ni dua. Kabi vakavinaka sara tu ga o luvu. Luvu tiko na bula vakayalo, na wekaqu. Na waqa, qarauna vakavinaka o vodo tiko kina. Na gauna o sa vodoka kina na waqa cala, rogoci au sara. Sa vakarautaki oti tu na nomu ivodovodo. Ni ko sa via lai vodo na waqa cala, rogoci au, sega tale ni o qai lai sauma na ivodovodo. Sa vakarautaki oti tu na ivodovodo. Sa vakarautaka oti tu na tevoro nomu ivodovodo mo vodo kina. O na marautaka. Ni ko lako tiko i vuravura kei na kena marau, kei na kena lasa, ka kece tiko kina, marautaka, da na marau, totoka na bula. Kei keda eda lotu, eda qarava tiko na itavi ni lotu, eda oga, eda oga, eda oga, eda oga, eda oca na veika eda qarava tu na loma ni lotu. Yadra vakamataka, lolo, masu, ka kece ya. Ia o ira tiko sara ga dua era marau, gunu, marau tiko, gunu wale, veimau tiko, vakaoti gauna mai, o ira oqo ra marau sara tu ga. Ia rogoca, ni sa saumi tu nomu ivodovodo, o na marautaka vakalekaleka ga na lako, na cagilaba e tiko mai liu. Ni rogoca, kua ni ko taura vakaveitalia na waqa o vodo kina. Baleta na waqa o vodo tiko kina sa saumi oti tu na kena ivodovodo. O na marautaka. Na nomu vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki, o marautaka. Na nomu lai mateni tiko mai, mo mateni kaikailawa wavoki mai, marautaka. Qori sa sauma oti tu nomu ivodovodo na tevoro. Sa vodoka tiko na waqa cala. O na marau tiko ga ena dua na gauna. Mai muri, na cagilaba e tiko kina. Vodo sara ga vakalailai o Jona. Lai moce. Nona moce ya, qai lako mai na cagi. Na Kalou, na Kalou, na Kalou e lewa na ka kece e vuravura oqo. Vakasausau mada kea. Sega ni dua na ka o lewa. Tukuna tale vei koya, sega ni dua na ka o lewa. Sega ni dua na ka o lewa. O Ratu se o cei tale. Sega ni dua e lewa e dua na ka kei na Jiova ko vuravura kei na ka kece ga e sinai kina, veivanua kei ira sa tiko kina. Na cagi e lewa na Kalou. Na draki e lewa na Kalou. Via vakatauca mai na uca ena gauna oqo, ena vakatauca, sega ni dua e tarova rawa. E lewa tu na Kalou. Sa yavavala tu, ratou qai lako cake vei Jona. Jona, yadra, yadra, yadra. Yadra, tu cake. Tu cake, masuta nomu Kalou. Meda kakua ni mate. Ia o ira sega ni qaravi Kalou o ira ya. Jona. A qai kau cake mai o Jona. Na ilakolako ni ko sa vodo ena waqa cala. Rogoci au, ni sa saumi oti na nomu vodovodo, sa na lutu sobu tiko ga na ka kece ga. Lutu sobu, lutu sobu. Sa saumi rawa nomu ivodovodo, o na qai veivoli tiko ena vakasama ni lutu sobu. Sail, sail, sail. Ia e lutu sobu lasulasu. O na marautaka na lutu sobu ni ko volivoli kina. Dou dau marautaka. Christmas sail. Diwali sail. Levu na sail ya e lasu sara tu ga. Ia eda sa volivoli tiko kina. Rogoca na nona lutu sobu. E volivoli kina o Jona. Ni gauna sa tukuni kina vua me sa lako ki Ninive, sa qai lako o koya ki na wavu. Ena dela ni wavu ya, lai sauma nona ivodovodo me sa lako ki Tasisi. Mai na wavu ki na waqa. Sa dua na lutu sobu sa volia o koya nona tikite. Mai na loma ni waqa ki na dreke, sa lutu sobu sara. Dua tale na tikite, dua tale na nona sail i kea. Loma ni waqa i kea. Sa davo koto o koya. Na loma ni nona davo koto na sail ya, qai tubu mai na cagi kaukauwa kei na ua kaukauwa na cagilaba. Era sa kaya kece ga o ira na dausoko, eda sa voleka ni mate. Sa voleka sara tu ga na mate. Na luvu sa voleka. Ka vakarerevaki qo na wekaqu. Meda sa vodo tu ina waqa lelevu qo na dilo mai. Meda sa sotavi ira na wasawasa levu qo na korosi me sa voravora. O, sa dua na ka vakadomobula. Ni da sega ni lewa e dua na ka. Eda sa na tu vakarorogo ga, luvu ga sa luvu. O Jona sa yacova ya, sa davo koto i ra, lutu. Mai vale ki na wavu, wavu ki na waqa, waqa ki na dreke. Ra. Sega wale ni o koya na wekaqu. Mai na dreke i loma ni wai sara ga. O iko via yaco i kea? O iko via yaco i kea? A cava o vodoka tiko kina na waqa cala qori? Kamikamica tiko vei iko. Tu ni moce lutu sara tu o Jona. Lai kau mai kea, sega ni rauti koya na dreke, na tamata sa lako tani mai vua na Kalou. Sa na lutu sobu ga ka kece, vuvale, lavo. Ni rau talaidredre ga i kea, lutu na tamata mai na gauna ya me yacova edaidai. Sa qai sagai tiko me ra lesu tale na tamata vua na Kalou. Na wekaqu, ka vakaloloma, na tamata sa lutu tani mai na liga ni Kalou. Sa dredre sara me ra vakavoui tale o ira era sa veivutuni oti. Tovolea ra veisolisoli vakalomalagi ka rawata na kaukauwa na isolisoli ni Yalo Tabu. Sa qai vuki tale me ra vakota tiko na gone ni Kalou ki na kauveilatai. Keda na tamata lotu, qo e dua na tamata ni Kalou. E vuki tani o koya mai vua na Kalou. Au sa ririkotaka, au rerevaka tiko kau mosita na noda lotu ena gauna edaidai, ni sa levu vei keda sa vuki tani. Sa vuki tani, sa gole tani mai vua na Kalou, o koya ka buli keda. Sa gole tani mai kina. O Jona e dua na tamata ni Kalou. Sa vuki tani. Na cava e kauta tiko o Jona me lai tukuna? Rogoca, koya e kauta tiko na itukutuku vinaka. Na Kalou, na Kalou e sega ni vinakata me rusa o Ninive. Veitalia ga ni sa via dro o koya, sa vakagolei Jona ga mai. Jona, o iko mo na lako i kea. Kena ibalebale, e cala ga na sala e digitaka o koya na tamata. Sala e dodonu kina na tamata sa tini ga kina rusa. Vakarogotaka nomu sala kece ga vua na Kalou, ena vakadodonutaka nomu ilakolako ko koya. Kena ibalebale o keda kece qo, meda tovolea meda maroroya sara ena noda veisiga ni mataka na noda veiwekani, veikilai, vakabauta na Turaga kei na nona Yalo Tabu me tuberi keda, me liutaki keda, meda lako kina ena qaqa ena veisiga ni mataka. Wekaqu, na gauna ga e lesu tale mai kina vakadodonu na turaga qo, ni dabe tale vakadodonu ena nona ilakolako, koya na vanua lako tani mai kina o koya me vodo i waqa mai na wavu me lako ki Ninive, qai via cici sana i Tasisi, qai lako mai na ika levu qo. Tolu na siga, tolu na bogi, me qai kauti koya lesu tale ki Ninive. Qai kidacala o Jona, sa cevura tale tu yani ena matasawa mai Ninive. Jona, lako ki kea. E kacivi iko tiko na Kalou. Kemuni saka na qase ni lotu, kacivi keda na Kalou ena gauna sara ga oqo e baleti Viti. Baleta o Viti sa kaukauwa sara ga ena gauna oqo na ivalavala ca. Na dauyalewa, na dautagane, nikua oqo e rua na vuvale tagi tiko mai. Na kavoro ni vuvale sa sivia. Kena walewale ra talanoataka mai, e mosimosi ni da vakananuma na ka oya. Ka sa cakava tiko oqo ena kaukauwa ni valavala ca sa tarai Viti. Kavoro ni vuvale sa levu. Na veidauci ena taudaku ni vakamau sa qai levu sara. Na bukete dole sa tu sara i cake. Na mate ca ni veiyacovi, na kena cecere sa qai tu tale ena gauna oqo. HIV and AIDS sa qai levu tale mai. Levu na ka. Na vakawati vakatagane, tagane, yalewa, yalewa. Sa vakaloloma kina o Viti ena gauna oqo. O vuravura sa itukutuku ni lotu ena gauna oqo. Ni rawa ni vakawati na tagane, tagane, yalewa, yalewa. Sega li ni sa vakataki Ninive, Sotoma kei Komora na vanua ena gauna oqo, o vuravura, loma sara ga ni lotu. Sa vakadonuya na lotu Wesele me sa vakawati na tagane, tagane, yalewa, yalewa. Ya na lotu lewena tiko qori. Amerika sa vakadonuya. Sa tawase na lotu mai kea. O ira era maroroi keda toka ga, tu vata keda, maroroi keda. Da toka ga, sega, sega ni vakawati na tagane, tagane, yalewa, yalewa. Sa ra tawase tani mai. Australia, tawase tani mai. Sa vakadonuya tale na lotu Wesele mai Australia. Ni donu, e rawa. Vakawati na tagane, tagane, yalewa, yalewa. Raica mada na ca ni vuravura sa tu qo. Niusiladi, sa vakadonuya tale ga me vakawati na tagane, tagane, yalewa, yalewa. Lotu Wesele mai Niusiladi. Sa tasere mai Australia, lotu Wesele, Wesleyan Methodist sa tekivu tiko. Niusiladi, Wesleyan Methodist sa tekivu tale tiko ga. Sa vaka tu ya na noda vura. Sa voleka me yaco mai ki Viti qo. Ke sa na veivosakitaki na koniferedi, o na tiko i vei? Koya cava o sa na lai curuma? E ya na ca ni vuravura ni sa tiko kina qo. E vinakata tiko na Kalou me bula. Ia o Viti sa tu kina ena gauna nikua. Na veiyacovi ena mona livaliva. Na sara iyaloyalo ena pornography. Sa qai kaukauwa cake, naba dua o Viti. Naba dua, naba dua o Viti. Kevaka sa naba dua o Viti, wiliwili levu e sarava tiko na veigauna. So sara ga vei kemuni na dabe tiko. Da vakawiri madigi mada se ena vuku i cei sa yacovi keda kina na ca oqo. Ni o keda ga na tamata lotu eda sa vakayacora tiko na ca oqo. Kila na cava? Kemuni na veiwekani, bogi nikua au sa via tataunaka e vica na ka. Lai bula kina o Ninive. Lai bula kina o Ninive. Ni sa vunau o Jona, era qai rogoca. Matai, rogoca na ivunau kei na vosa ni Kalou. Vakasausau mada i kea. Sa kainaka o Jona, 40 na siga, 40 na bogi. Ni sega ni veivutuni, ni na rusa kece vakadua. Vakasamataka na koro levu oqo. Ni na rusa. Gauna ra sa rogoca kina, rogoci au, ra rogoca taumada na vosa ni Kalou. Era qai vakabauta o ira ni na caka na rusa. Gauna i Noa e sega. Sa tukuna o Noa, ai, na luvuci na vuravura. Koya tawaqa tiko na ulunivanua e cake. Tukuna o ira, o, tamata lialia. Levu tale ga vei keda tiko qo, levu sara ga era vakarorogo tiko mai. Sega ni o rairai mai ke, baleta o tiko ga mai na vanua buto qori. O iko kaya tiko mai, sega, e lialia tiko na ka e caka tiko qori. Lialia tiko. Sa yacova e dua na gauna, sa tukuna kina na Kalou vei Noa, Noa, sa vo e vitu na siga, sa na tau kina na uca. Laivi ira na veivakalialiai tiko mai qori, kua ni leqataka. Rogoci au. Sa tu ga qo, Iliesa Koroi, me tukuna vei kemuni na itukutuku. Ni se bera ni yaco mai, vakarau. Vakarautaka na yalomu kei na lomamu, nomu vuvale. Mo dou bula vakavuvale. Noa, sa vo e vitu na siga, au sa na vakatauca na uca. Na uca oqo ena tau 40 na siga. Uca e tau na 40 na siga. Na ualuvu e dua na yabaki. Au sa na vakarusa na ka bula kece e vuravura oqo. Kua tale ni dua e bula. O iko ga kei iratou na tolu na luvemu. Dui watinatou, dou vodo i waqa. Dou ga vata kei ira na manumanu kece au sa digitaka me ra vakavodoka, vakavodoka. Na wekaqu, waqa oqo mo vodo kina. Kua ni vodoka tiko na waqa cala, vodo ena waqa i Noa. Sa ta tu oqo me na siga oya e sogo kina na katuba ni loloma. Sa sogo vei vuravura na katuba ni loloma ni Kalou. Tukuna o koya, sa yaco mai vei au na ivalavala ca kece ga mai vuravura. Au sa veivutuni. Au sa veivutuni niu bulia na tamata. Qo na vosa vakaloloma me sa tau ki na dua na vanua, ki na dua na koro, ki na dua na matavuvale, me kaya mai na Kalou, au sa veivutuni sara ga niu bulia na matavuvale qo. Na wekaqu, kua ni vakatara ya me tau kina na nomu matavuvale. Era sa sega ga ni rogoca na vosa ni Kalou. Na wekaqu, na bogi nikua, era sa rogoca na kai Ninive. Gauna era sa rogoca kina, sa ra qai cakava e dua na vakatulewa ena nodra bula. Noa, tukuni ni sega tale ni dua na tamata yalododonu sa tiko e vuravura, o Noa duadua ga. Ratou bula kina ratou na luvena. Ratou bula kina ratou na luvena. Qai lako mai na uca. Era vakalialiai koya, era sega ni vakabauta ni uca. Gauna sa tau mai kina na uca, era qai vakatatau na gone. Me vaka ga na nodra dau vakatatau na gone. Sa tau ga na uca, gone i tuba, vakatatau, bulabula, marau ira. Sa tau tiko na uca oqo, sa tekivu tubu cake na wai. Sa ra leka o ira na gone. Sa ra dro cake ki na nodra vale, me ra sa lai dabe na nodra doka ni vale. Sa yaco yani kea, sa toso mai na wai. Toso cake mai, na wekaqu, vakacava na draki ni bula ni ko na vakananuma oqori, o iko kei na nomu vuvale mo sa dabe toka e dela ni kava ya? Era tukuna, Noa, sega ni yaco yani kea na wai. Kila na ulunivanua cecere duadua e vuravura, e 7 tale na mita na titobu ni wai. Mai na ulunivanua cecere duadua e vuravura, 7 na mita ki cake. Ke bale na waqa i Noa sega ni kasa rawa, ena lako tu ga ni tamani waqa vakaijamera. Sa yaco yani kea na wai. Sa lakolako era sa luvu i kea. Sa sega ni rawa. Sa ra qai qalo tu ena wole, ena taqa. Sa sega ni rawa tale ni dua na veivuke. Sa sogo na katuba. Qarauna na waqa vodoka. Qarauna na waqa vodoka. Sa ra qai cakava e dua na vakatulewa o ira oqo. Sa vakarogoca na vosa ni Kalou. Sa ra qai tukuna kece o ira na lewe ni vanua, o keda meda sa lolo, meda sa masu vua na Kalou. Sa mate e lomada na lolo. Sa mate e yaloda na masu. Sa segasega mai, ni qai kacivi na masumasu ke, sa lala, sa lala. Era moce ga, era moce ga. Jona, yadra, a cava o moce tiko kina? Tu cake, masu vua na nomu Kalou meda bula. Ni rogoci au. Yadra, tu cake, masu, mo dou bula. Era na bula ga ko ira vakadua era masuta na yaca i Jiova. Cakacaka wase 2 tikina e 21. Bula ga o koya vakadua na masuta na yaca i Jiova. Era sa qai lolo. Sa rogoca na tui. Ni rogoca na tui na itukutuku oqo ni sa vakatulewataki me sa caka na lolo, sa qai lewa mai o koya. Lewe ni vanua kece, manumanu kece, tamata kece, kua ni dua e kana, da lolo kece. Na tui e luvata na nona isulu vakatui, dara na isulu taga, ki na qele, bena dravusa, me tagi masu vua na Kalou. Qai kaya o koya, da lolo, da masu, da soro vua na Kalou, de na qai lomani keda na Kalou ka vakabula na noda vanua. E tekivu sara ga na tui e soro vua na Kalou. Kemudou na turaga ni yavusa, dou curuma tiko na valenilotu na gauna ni masumasu, sega? Kemudou na turaga ni mataqali, dou curuma tiko na valenilotu qo na gauna ni masumasu, sega? Kemudou na turaga ni tokatoka, dou curuma tiko na valenilotu qo na gauna ni masumasu, sega? Dou nanuma ni dou yali kea, mo dou na qai bula ena cava? Dou bula tale na cava? Ena bula vakacava na nomudou vanua kevaka dou sa calata tiko? Vakasausau mada e kea. O ni sa vakalutuma e dua na ka era dau maroroya na noda qase. Na curu ki na valenilotu, lai masu, lai masu, lai masu. Ni sa calata. Ni vakabulabulataka tale na gauna oqo. O Ninive, 40 na siga, o ni sa na rusa. Qai tukuna na tui, keda kece, kua ni dua e kana, kua ni dua e kana. Gone lalai sucu tiko, kua ni sucu. Na vuaka kua ni lai vakani. Kua ni toso na bulumakau. Ose tale ga me kua ni kana na ose. Kece manumanu. Sa qai lolo. Kila na cava? Sa qai veivutuni na Kalou. Sa qai veisau na Kalou. Sa qai vakasuka o koya na nona vosa, 40 na siga. Na wekaqu, nomudou vanua ena bula ke dou soro, masu, lesu vua na Kalou. Na qele ena sautu. Na iqoliqoli ena katoa. Vuli na gone, tatadoladola, kabasu na ilati kece ga, vuli torocake, cakacaka e rawa. Ke sega, dropouts, ni sa na raica. Vuli ga, dropouts, dropouts, dropouts. Na Kalou e rawa ni dolava tale na mata ni katuba vei kemudou. O na dropouts tu qo me taladrodro tale yani. Rawa tale na cakacaka. O yau na tamata dropouts. Au expel sara ga mai koronivuli. Qai laveti au ga mai na Kalou. Au turaga ni koro mai na koro, au manager ni koronivuli. Laveti au mai na Kalou, au tu kina qo. Nomudou vanua vakaturaga. Kemuni kece na lewe ni vanua. Na vanua o Ninive e bula ga vua na Kalou. Sega na ka era na nanuma, na veivakatorocaketaki, na cakacaka, na ilavo, ka kece ya, qai laurai ni sega ni dua na bula e solia. Sega ni dua na veisereki kei na veivagalalataki. Sa qai ca ga vakalevu na nodra itovo. Ia na gauna ga era suka mai kina vua na Kalou, sa qai bula na nodra vanua. Au sureti keda meda suka vua na Kalou. Emeni. Ke sa waqa cala o vodo tiko kina, au sa kerekere, lesu mai. Waqa donu, vodo ena waqa nei Noa. Vodo kina. Qarauna na nomu ivodovodo, de sa saumi oti tu, sa marautaka yani, sa saumi oti tu, sa vodo sara yani kina vakatotolo. Ia e waqa berabera, qai waqa kavetanitaka ga, e dua e via kavetanitaka. E kabi tu ga luvu. Mataqali waqa eda sa via vodoka nikua. Vodo ena waqa e vakarautaka na Kalou. Ni sa vodo tiko o Jisu ena loma ni waqa, sa kaukauwa mai na ua, kaukauwa mai na cagi. Tou sa rere na tisaipeli, qai vaqo, Turaga, eda sa voleka ni mate. Tamata lailai na nomudou vakabauta. Cagi, ruru, wasawasa, maravu, na voravora ni bula, na dredre ni lakolako, na tatasogosogo ni mata ni katuba, na sala e vakalatilati kina e vuqa na ka. Lako mai vei Jisu, o koya e lewa na ka kece ga. Cagi e ruru, maravu na wasawasa. E tu cake na bogi va ni sa mate na ibulubulu. E veisautaka na wai me waini. O cei e rawata? Only Jesus can. Jisu ga e rawata. Na wekaqu, sureti iko. Sureti iko na bogi nikua. Dua tale na bogi ni veisureti iko. Come. He's our Savior. He's our Redeemer. Our healer. Our deliverer. He's willing to save you tonight. Come. Please come to Jesus. To our viewers who are tuning in from abroad, commit your life to Jesus. Surrender to Jesus tonight. Lako mai vei Jisu. Dua tale na bogi. Noda lako vei Jisu na bogi nikua. Lako mai vei Jisu, me nomu na Jisu qo. Jisu. Yes. The sweetest name. Awesome name, that lovely name, that powerful name of Jesus. Kua ni laiva, kua ni laiva. Kua ni laiva, kua ni laiva. Kua ni laivi Jisu. Keda na vakarorogo tiko mai ena live stream ena bogi nikua. You come to Jesus. Lako mai vei Jisu. He's willing to spend time with you. Come as you are. Lako mai. Ena nomu isulu ga o daramaka tiko qori, ke o se bera ni veisau. Lesu tu beka mai na tereni, lako mai. Yali o Jisu sa na dredre. Dredre na bula na wekaqu. Io, na druka na ilakolako. Ka wale na bula ni sa yali o Jisu na wekaqu. Kauti Jisu mai. Drau mai vodo vata ena waqa. Ena ilakolako da lako kina, 20, 24. Jisu. Jisu, noqu Jisu. Jisu. Tauri koya. Tauri koya. Tauri koya. Wekaqu, kua ni vakacalakataka nomu bula. Mo sa laiva. Mo laivi koya. Tu cake. Masu. Io na wekaqu. Tiko o Jisu ena nodatou yavusa, na nodatou koro. Eda sa na bula. Tauvimate e oti. Rarawa e sa na oti. Cava, vakacegu sa na yaco mai. Tiko qori e dua na tavutu. Tiko qori e dua na tao. Tiko qori e dua na tauvimate. Tasogo. Jisu, e rawa ni sereka kece qori. Ko sa tucake tale mai na mate. Sa liviraki oti nona dra ena vukuda. Sa na bokoca na noda ivalavala ca. Eda sa na bula na wekaqu. Sa yali o Jisu, sa na vaka ga na soko ena wasa ni ca. Qarauna na nomu saumi vodovodo. Sa saumi vodovodo na waqa cala. Cagilaba e tiko mai liu. Vuvale, ni o sa via tekivu na cauravou, goneyalewa. Ni sa cala na nomu vakatulewa. Cagilaba ni vuvale e tiko mai liu qo. O na lai tagi. Biuta vei Jisu na ka kece oya. Baleta na vakatulewataka vakavinaka. Na wekaqu. Sa sureti kemuni edaidai. Tauri Jisu. Sega tale e dua. Jisu. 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 E yaca tale e duadua meda cavuta. Tu kina na mana kei na bula. Yaca i Jisu. Ni tauri koya, ni tauri koya. Dolava tiko na yalomu vei Jisu ena bogi nikua na wekaqu. Dolava vei Jisu. Sogota vei Setani. Koya lako mai me butako, ravuta, vakarusa. Dolava vei Jisu, koya lako mai. Mo rawata na bula, mo rawata na bula e rawa vakalevu. Na wekaqu, lako mai vei Jisu. Jisu. Tiko Jisu na bula. Dolava na yalomu, masu vata kei au na bogi nikua. Turaga Jisu, au tu tale e matamuni, kau vakadinadinataka na noqu ivalavala ca. Ni vosoti au. Keu dau talaidredre ena nomuni vosa, ka lako tani mai ena matamuni. Au sa veivutunitaka ena yakavi edaidai, kau sa gole mai vei kemuni. Au sa kerea mo ni vosoti au, bokoca laivi na noqu ivalavala ca. Ni silisavai au ena nomuni dra. Ni buli au vou me rawa ni takali na ka makawa, yaco me vou na ka kece ga. Au sa vakabauta niu sa rawata na bula, na bula tawamudu. Emeni. Kemuni sa neimami Kalou, dua tale na bogi ni nodra yalayala e matamuni. Ena bula ko ira vakadua era masuta na yaca i Jiova. Ra mai masuti kemuni ena bogi nikua. Ni ra vakadinadinataka na levu ni cala keimami sa vakayacora, sa tao kina e vuqa na ka. Sa basika kina na leqa e neimami vanua. Keimami sa via bula. Keimami sa lako mai vei kemuni. Ni vosoti keimami. Ni vakasavasavataki keimami. Ni vakavoui keimami. Me keimami lako ena galala ena bogi nikua. Keimami via bula. Keimami via sereki. Keimami via vagalalataki. Ni tauri keimami dei na Kalou ena bogi nikua. Ni taura neimami vanua. Taura neimami yavusa. Neimami mataqali, neimami tokatoka. Ka vaka kina neimami vuvale. Ka kece, baleti ira na gone, na vuli, na cakacaka. Sa laiva ena qeteqete ligamuni. Veika e tasogo, ni dolava na Kalou. Veika e tu kina, veika e vakalatilati, ni qai caramaka na kena sala. Au masulaki ira ena bogi nikua, ni vakalougatataki ira ni ra lesu tale ena bogi edaidai. Masu sa cabo ena yaca i Jisu, ka iVakabula. Emeni, emeni. Ka tiko na bogi dau marau ga o lomalagi ke dua na yalo e soli vua na Kalou. Dua ga. We are here just for one soul. Dua e tiko i ke, sa bera tiko ni solia na nona bula vei Jisu. Au kerea, laveta na ligamu. Laveta. Dua. Kua ni madua. Lave. Tiko sara qo, sa toso sara ga. Toso, toso, toso. Ratou na dauveiqaravi sa tu qori. Lako kina, lako. Sa qai mawi, toso sara. Toso sara, toso sara, toso. Toso sara, toso. Au na veisureti na veibogi. Baleta na levu na tamata vovou, yalo vovou, ena lako tiko mai na veibogi. Lako. Toso sara, toso sara. Toso sara bogi nikua. Toso, toso, ra tiko ya o ira na dauveiqaravi, me ra na qaravi kemuni ena bogi nikua. Keda qo, ni rogoci au sara, sa noda malumalumu, keda dau soli bula oti. Sega, sega ni lotu, sega, sega ni wili Vola Tabu, sega ni masu, sega ni lolo. Au nuitaka ni na oti qo, sa na vakabulabulataka e yaloda na lai lotu. Na noqu gadreva na nomuni vale tabu Jiova sa vaka e waqa tiko e lomaqu e dua na buka. Joni 2:17. Sa katakata tiko ga ni gadrevi tu na vale tabu nei Jiova. Kevaka sa yali na katakata oya, kena macawa oqo, veisau sara ga. Vakasaqara na katakata oya. Bibi na lotu na wekaqu. Baleta na lotu duadua ga e lai caka e lomalagi. Na valenilotu ga e tiko mai kea. No community hall. Valenilotu ga. Ke o sa sega ni matau tiko i ke, forget heaven. Remember hell. You are going to hell. Baleta e sega ni dua na vanua ni tamata e sega ni lako i valenilotu e tiko mai kea. Baleta na valenilotu i kea. We'll serve God day and night, 24/7. Qarava na Kalou, worship God. Veisiga, veisiga, veisiga. Vakamatautaki iko rawa i ke. Meda lai lotu. Emeni? Se lotu cava o lewe, matalotu cava o lewe, na lako kina, lako kina. O keirau sa valuta tiko na New Methodist na ka qo. Sa valuta tale tiko o yau ena yasana qo. Baleta sa levu na tamata sa sara live stream tiko ga. Sa nanuma tiko, it's okay, sega. Sega ni donu, lako. Sa gauna ni lotu e donu mo lako kina, lako kina nomu soqosoqo lotu. Sa donu? Kua ni o caka bulia cake tiko mai dua na mataqali walewale qori, e sega. Lako. Lako kina nomu valenilotu. Lai lotu kina. Sa saga me cavuraki tiko mai na ka qo. Mo sa mai wele tiko ena mona livaliva. Na lagasere e caka tiko i ke. Na masu vata e caka tiko i kea. Na ivunau vakarautaka na Kalou tiko mai kea me baleti kemuni. Lako kina, lako kina, lako kina. Vinaka vakalevu. Lululu vei koya tiko yasamu. Vakavinavinakataki koya, sa vakavoui na nomudrau bula, drau lesu tale yani ena vakacegu. Dua na noda vakasausau levu vua na Kalou ena bogi nikua. Da vakavinavinaka vei so ra dabe tiko ga mai muri. O sega ni lako mai ke, au sega ni mai kacivi iko, baleta o sa o koya na tamata yalododonu ena tiko ga. Ko sa yalododonu. O ira ga na ivalavala ca era na dau lako mai ni kaci o Jisu. Keda na tamata yalododonu, au sega ni mai kacivi kemuni ke, vinaka vakalevu na nomu sa yalododonu tiko. Ia tu na iVola Tabu sa ivalavala ca na tamata kece ga. Qai da vakatulewa tiko kina. Sa vinaka, ke tiko na tauvimate, gole mai. Tiko na tauvimate, gole mai sa na qo me vaka ga e liu. Toso mai na tauvimate na wekaqu. E dau Mai, lako tani. Lako. Biuta. Biuta qo. Biuta qo. Biuta mai na cegu qori. Tolo. Mai. Biuta, biuta mai na cegu qori. Biuta. Lako mai, lako mai. Lako mai. Tolo, tolo, tolo. Lako mai. Mai. Biuta na cegu qo iko. Mai. Lako mai, mai. Tolo, mai. Mai na cegu qo. Toso. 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 Sereka na yalo qori. Sereka na yago qo, Atani, sereka qo, sereka qo. Talo, toka, yago, qori, toso, toso. Biuta na yava. Lako tale, lako, lako, Jisu. Lako tale. O, toso, toso. Vinaka. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Nona veivakabulai, nona veisereki. Na bogi nikua. Ni rogoca. Sega ni dua na tamata vakatitiqa. Sa u kaci vakavica. Sega ni dua sa tucake mai. Sega ni koya. Sega ni koya. Sega ni wawa tale. Baleta na live stream e lako tu, sega ni via wawa, sega ni dua na via lala e cake. Ni vosota o kemuni sa vakacegui nikua, ni lako tale. Qai tovolea tale mai ni mataka. Sa kacivi ga, lako mai. Sa donu, e? Sa donu? Kalouca sara o kemuni, muri tauni sa sega ni tovolea na veivakalougatataki ni Kalou, na veivakabulai na bogi nikua, baleta ga, baleti kemuni ga. Ni cakacaka ena noqu gauna, sega ni cakacaka ena nomu gauna. Bogi ni Lotulevu, youth night. Bogi ni Lotulevu. Na vunau nodra, veimasulaki e nodra, veisureti o ira ga. Era sureti, sega ni kena ibalebale ni sega ni lako mai, sega. Ni lako mai. Ni lako mai. E nodra ga na veiqaravi na bogi ni siga Lotulevu. Kei na nodra masulaki o ira na gonevuli. Ke via masulaki nomu ka ni vuli, lako mai. Mai masulaki. Ena bogi ni siga Lotulevu. Bula Wea, Bula Wea. Thursday night, Bula Wea kece. Na qaravi ga kei na itabagone. Bogi ni Lotulevu. Sa mai cava na ikarua ni bogi, da vakavinavinaka. Vakavinavinakataka tiko na veiqaravi levu sa vakayacori tiko. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, sa tini na noda lotu ena bogi nikua. Ka 80 sere, dei tiko ga vaka na vatu dina. Se na biau mai wasawasa ga, na veibiau malumalumu kina. Dredre ni a volati ena ca. Da dei na noda vakabauta na Turaga o Jisu Karisito. Sa vinaka, da sa tu cake, sa tu cake. Da laga sere vua na Kalou. Sureta na italatala ni tabacakacaka me na qai mai tini na noda lotu. Mai wasawasa ga na veibiau malumalumu kina, dredre ni a volati ena ca. Dei tiko ga na noda vakabauta me da tudei, koi keda kece ga me da ravi tiko ya na Turaga. maliwa lalane. Vulagi lotu sa mai vakacegu e ruku ga ni uluvatu. Dede tiko ga na noda vakabauta me na tudei keda kece ga, me na raviti koya na Turaga Jisu na ivakaruru mai na ca. Dei tiko ga niu vakarau me toki ni bogi mai, meu sa qai vakaveitauri liga kei na iVakabula Jisu Karisito na vatu. Dede tiko ga na noda vakabauta me na tudei keda kece ga, me na raviti koya na Turaga Jisu na ivakaruru mai na ca. Sa vakavinavinaka na yaloi keimami ki vei kemuni ena bogi saka edaidai. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na draki ko ni solia, draki ko ni vakarautaka vei keimami, ni keimami mai tiko ena karua ni bogi ni veivakalotutaki. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Dua tani na draki keimami sotava na rua na siga oqo, keimami kila na Kalou ni ko ni sa tiko, ko ni sa tiko vakaidina na Tamai keimami vata kei keimami. Ni sa vosa vei keimami, ni sa vakavulici keimami, ni sa vakadodonutaki keimami, ni sa vakasalataki keimami, ni sa vosa vakavinaka e Korotogo ena siga edaidai. Turaga Jisu, keimami vakavinavinaka ni ko ni veitalevi tiko ena loma saka ni macawa oqo. Vinaka vakalevu na nodra bula na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na itavi. Vinaka vakalevu na nomuni veivakauqeti kei na nomuni veivakayagataki tiko na Kalou. Me ra gusu laulau ena kena tukuni tiko na lomamuni savasava. Keimami sa vakavinavinaka ka vakamolimoli ki vei kemuni. Turaga Jisu, ni yalovinaka, ni maroroi ira na ivavakoso lotu. Ni vukei ira na siga edaidai. Keimami tiko ena bogi rua oqo. Ni yalovinaka na Kalou, me ra kua ni mai sarasara wale ga na Tamai keimami. Ia me ra lako mai vei kemuni ena vakabauta, ni ra kacivi me ra vakabulai. Turaga Jisu, keimami sa laiva nodra bula ki vei kemuni. Maroroi ira, ni vukei ira ena siga edaidai. Ni solia vei keimami na kaukauwa vakayalo me keimami lako yani ka lai cakacakataka na bula, na bula ko ni sa vosa kina na Kalou ena bogi vinaka nikua. Keimami sa vakavinavinaka tale vei kemuni. Na isolisoli era mai soli ka kina na Tamai keimami. Ni yalovinaka Turaga, ni vosa vakalougatataka, ni vosa vakalougatataka na nodra vuvale, ka liutaki ira na Tamai keimami ena siga vinaka nikua. Keimami kerea na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma levu i Jisu Karisito, na veivakacegui ni Yalomuni na Yalo Tabu, me maroroi keimami, me vukei keimami, ka liutaki keimami na siga edaidai kei na vo ni veigauna ko ni kila na Kalou sa vo, ia me kua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni.